Moin tosamen, ik bün wedder dor, un vandaag speelt wi LS17 op de Sosnowka. Ja, ik bün hier immer noch op Slag Nummer 15. An Köör Mais maken. Un wi sünd vör Döör, nich vör Döör, sünnern vör Döör. Man hett uns ja 16.000 Euro in Utsicht stellt, wenn wi dat hier moi maken un mööglichst flott fertig sünd. Zip. Poor Bahnen noch, denn hebbt wi 't. Un ik glööv, dat gifft richtig Geld. So, ene Bahn noch, denn köönt wi Glück hebben, dat wi dör sünd. Dat dat Speel denn seggt: Harm, du hest dat goot maakt. Sehn wi foort. Aver wat maak ik al wat goot? Bün ja bliede, dat dat bit so kort keen Water gifft. So. Doch noch nich. Ganz hart inslaan, Harm. Ganz hart inslaan. Sobald du röver wippt. Ja. Ha, ik harr eerst 'ne brede Bahn nehmen müsst, denn weer ik beter dran ween. Aver villicht. Denn heff ik noch dat denn 12 Minuten över. Nee, echt noch nich. Nee. So, kumm jetzt. Mensch, du weg. Keen Lust mehr. Jo. 16.000, 4.000, 20.000. 20.000. 62.000 heff ik. Heff ik hier noch wat to doon? Mal even kieken. Oh, foort Gülle drop. Dor gifft 3000. Ah, maken wi ok. Wi maken dat Feld hier eerst to Enn. Jo. Mit den Garant. Ja. Ach. So. Oh, ik wull jüst seggen, hett de achtern Griff to'n Schruven? Nee, doch nich, ne? So. Nehm ik ok för GPS. Ik glööv, dat is de gode Brette. So. So. Original. Ey! Ha! Genau an de Feldkante. Dat mutt mi mal een namaken. So. Un los geiht. Ik heff blots 7 Minuten. Oh. Oder GPS. Ah, nee, hier, de gröne Linie is en ganzes Stück weg. Un GPS hett dat even korrigeert. Miene Dummheit. Bam, bam, bam. 60.000 hebbt wi. Dat geiht ja gauer, as ik docht heff. Oh, he is eher wat slecht, ne? Blots dat ik boven op de Lehne sitten do. Halfzeit, Halftiet. So. Zip. Dat Geld, wat man dor kriggt, dat warrt woll na de Tiet berekent, wa? Ik meen jetzt den Grundlohn, den man kriggt. Wie vörhen bi dat Dösken dor, de 16.000. Ja. Dat gung zackig. Heff ik denn jetzt irgendwo wat utlaten, dat ik noch nich so wiet bün hier? Dor is noch en Fleck. Dor is noch en Striepen. Ik wüss jetzt ehrlich geseggt nich, wo ik noch wat vergeten heff. Kunn ik ja höchstens anner Siet noch mal genauso maken. Dor is noch en Fleck. Denn mutt ik jetzt mal anner Siet hen, sünst warrt mi de Tiet hier doch knapp, ey. Dor nimmt dat hier aver jetzt ganz genau, wa? Heff ik ja nix bi över. Oh ja, hier sünd noch poor richtige Placken, seh ik dor. Dat weer nu ganz fein knapp hier. Ja, kumm her. Ik wüss jetzt nich, wo ik noch wat söken schull. Schiet, ey, wo heff ik denn noch wat vergeten? Mann, ey. Ik weet nich, wo ik noch wat vergeten heff. Mutt dor achtern noch wat ween. Ja, de Tiet wurr root. Denn mutt ja hier irgendwo noch wat ween. Mann, wat fehlt mi denn noch? Ah. Na ja, jüst so. 3000. Gifft hier noch wat? Oh. Plögen. Oh, 16.000. Ik bün in Rausch. Ik maak wieder. Ik plöög hier noch. Och, mit lüttken Ploog, ey. Oh. Ik doch, de kunn dat even gau mit den groten maken. Ach, Gang hoch. Ah ja, denn mit den lütten. Dat warrt ja weer wat. Ja. Mutt man de noch utklappen oder is de utklappt? De is utklappen. Mehr utklappen geiht nich. Automatisch, dat ok. Mehr nich? Na ja. Oh, dat knarrt, ne? De is doch seker nich fettet worrn bi Dings. Hei du. Oh nee. Dat kann ja, dat word weer en langwieligen. Aver dat bringt Geld, egal. Aver man hett, mutt man nich bi de Bank opnehmen. Un dat heff ik mi vörnahmen, dat nich to doon. So. Harr ik jüst vergeten, wo de Gang sünd. Oh. Nee. Ah. Miene Fresse, ey. So. Ik glööv, de Bahn kann ik noch mal maken, wa? Dat is ja, word ja en Elend. Wo is denn mal, wenn man de dor maakt? Aha. Vorschule, eerste Klasse. Torügg. So. Ja, un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor denn goot för, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik glööv, ik meld mi denn aver eerst weer, wenn ik hier so ziemlich an Enn bün. Ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.